Гьаб заманалда, диналъул вацал, кутакалда квеш лъун буго. Сундул рахъалъан абунани, кинаб рахъалъан буго, цо рахъ дида бицин бокьараб буго. Гъоб гӀолохъаби цере рукӀуна кванай-гьекъолел компаниязда. БакӀ-бакӀалда нижер гъолаги рукӀис рукӀуна, пивной баралги рукӀана, рестораналги рукӀана, гъоб кванай-гьекъолелги рукӀана. Гьанже гъоб жо тӀагӀам буго, нилъер гьекъараб мехтал чи вихьуларо. Гъоб малгӀун шайтӀан чӀун букӀунаралъул, гъолъ цоги ургъун буха жо. Гъолъ жакъа гьекъезе кколел гьечӀо. Гьадинги киназдаго лъалел рукӀана наркотикал, наркоманил абун чи вукӀунан. Гьаниб бидурихъалги ролъун гъожан укол гьарун вукӀун чагӀи. Гъобги тӀагъ рихараб жо букӀана. Гьанже баккун буго цогиги цо жо. Гъо наркоман вукӀун вуго лъиданиги лъачӀев. Гъос дараби гьекъолел руго. Цо гьадин шарик букӀун буго, шарикал жаниб бугеб. Шарик босулеб буго, гӀолохъанчияс цо ас бичулеб шарик, гъола жаниб букӀун вуго, эхет цӀарабан халъ гъов тӀубан мехтизавулеб хӀухьел букӀун буго. Гьел дараби, гьел гӀакълу хвезарулел жал цӀакъ гӀемерлъун руго гьел, цӀакъ тӀибитӀунги руго гьел, цӀакъ бигьаго щолелги руго гьел, киса-киги рукӀун рагӀула гьел. Нилъер гьанигищ магӀарухъ дица цӀехре хабараб мехалъ, гьанин нилъер гьаб росабалъиги щун рагӀула гьеб жо. Диналъул вацал, гьеб жо буго нилъер гӀакълу хвезабулеб. Нилъер кинабниги гьагъаб, цинги сахабщинаб чорхолъ инабулеб жо буго гьеб. ЦӀакъ химия цӀикӀкӀун буго, гьанже химияха, кутакаб химия, цӀакъ кутакаб химия. Гъоб дару цоги батӀияб жоялъе бижараб, цоги жоялъе ургъараб жо, бодин гьекъолеб меха щиб къоялъ чияс щиб лъугьин гъуси. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, жоялъул гӀакълу, ТӀадегӀан Аллагьас кьураб бищун хирияб гӀакълу, сунда жакъа нилъеца хвезабизехъин бугеб. КигӀан бигьаго гъоб инжилъи шайтӀаналъ данде бачун буго жакъа, вихьун мехтулев чи гьечӀоха, амма гӀолохъабаз цинги гьеб жоялда рунлъизехъин руго. ХӀатта ясалцин рунлъул ругилан хабар буго гьеб жоялъул. Гьеб жоялъе кӀвар кьезе, диналъул вацал, ватана гьедин чи чӀезаве, цинги гьеб жо кантӀизабе, бице, гьеб жо бегьуларин абун, гьабсагӀат гьанир ругел, эхел ругел рукӀун гӀолохъаби гьанир рачӀун. Киб хъуматанги гьеб жо, диналъул вацал, кӀвар кьезе ккараб хӀал буго кутакалда, киназго бициниги гьабизе ккараб хӀал буго, цинги лъиданиги тӀад кквезеги бажаруларо, гъоркьанго цо жо гьабулеб цо чагӀи ругеб мехалъ, цинги лъиданиги лъачӀого кӀиабилев вагьлиялде гъо чи арав чи ватулев вуго, чи сахлъиги арав, гӀакълуги хварав, цинги лъицаха уммат цебе бачина цинги, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьеги, кантӀизареги гӀолохъабиги, кантӀизареги нилъги, цинги ТӀадегӀан Аллагьасул тӀалабал, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат, гӀалайгьиссалам аварагасулхун бугеб рокьи, махӀаббат цӀидахъин байбихьизе, цӀидахъин тӀаса тавбагин гьабун нахъеги, цӀияб кӀвар кьеялъ, цӀияб яхӀ бахъиялъ, яхӀ бахъизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, цӀунунги таги, гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀаталъ махӀрумги гьаругеги Аллагьас. Гьев Аллагьасе гӀоло гӀалайгьиссалам авараг вокьулесан, гьесул ирсил рокьулесан Аллагьас нилъ киналгоги гьареги.